Habidere und schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. Ja, ich hab's jetzt ja schon mehrfach gesagt. Durch das, dass ich demnächst Prüfung hab, beziehungsweise meine Abschlussprüfung von meiner Ausbildung, komm ich nicht so dazu, dass ich aufnehm. Und deswegen jetzt zurzeit so viel Aufnahmen auf einmal und so viel wie möglich, dass ich die nächste Zeit mal mich auf das andere Zeug konzentrieren kann, heißt, dass ich mich aufs Lernen konzentrieren kann und nicht irgendwie auf die Videos grad so, auf die Videos, auf dann, wenn ich's brauch, konzentrieren muss. Und das geht's mal. So. Wo ich eigentlich können So. So, erstmal da vire gehen. Jetzt wieder ein bissel in Minecraft reinkommen. Weil ich glaub, seit über 2 Monaten oder so nimmer gespielt. Ich weiß gar nicht, was wir alles vorgehabt haben. Keine Ahnung. Gut, nehmen wir das dann wieder auf hier. So. Weiter geht's weiter. Ich weiß jetzt gar nicht, wie viel wir Bambus eigentlich brauchen, damit wir das doch komplett fertig machen können. Aber langsam wird's ja. Noch mal kurz unsere Dinger. Da, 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 da. Ich hab das Gefühl, dass wir das irgendwo noch haben. Kann das sein, dass wir irgendwo was gehabt haben? Ich glaub nämlich schon. Shit. Wie war jetzt das? Ich weiß erst. Ja, schon ganz vergessen. Dass mir das irgendwas sein hat. Ich weiß, die Dinge, den Pfahl muss ich ja erst mal, dass ich das machen kann. Hab ich schon ganz vergessen. Dann wieder weiterschalten. So. Jetzt aber, oder? Bitte sag, dass so richtig ist. Ja, Gott sei Dank. So. Echt nur, do schau hi. So, dann mache mir nämlich unser Dach mal e bissel weiter. Boah. Natürlich hab ich's jetzt wieder genauso daran, dass ich do sitz und mir die ganze Zeit die Nas lauft. Eh klar. Wie denn das sonst? Scheiße. Ja. Ich glaab, do hat er irgendwo. Ja, ja. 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 Ei. Also doch so, oder was? Hä? Bin ich jetzt doof? Ja, wie jetzt? Meine Güte. Das wird jetzt ja ein Scheiß. Na. Jetzt willst du mich schon verarschen, oder? Das gibt's net. Da will ich mich doch vollkommen verarschen, das Zeug. Scheiß Viech da. Ja, aber irgendwas. Jetzt muss ich mal kurz von meinem Tee trinken. Für was hab ich ihn sonst da? Ah, viel besser. Also net die intelligenteste Wahl, sich dann so vor an PC zu sitzen. Hä? Aber das is gange. Hä? Wieso geht jetzt das auf einmal net? Ah, ich glaab, ziemlich nervig das is. Hä? Willst du mich verarschen? Hä? Ich weiß doch, dass das geht. Warum geht jetzt das da net? Was sehen tut ma aa nix, ey. Das leicht hikommen. Oh, hey. Das nervt mich jetzt schon wieder. Jetzt geh ich her. Wie kommst du da überhaupt einer? Sag mir das mal. Geht das nimmer? Hä? Da is doch aa gange. Willst du mich jetzt verarschen? Hä? Ich check's net. Jetzt hab ich das extra ausgetestet zuvor. Letztes Mal, das weiß ich nämlich noch. Weil wir aus dem Grund dann extra das mit dem gemacht haben, weil das einfach geht. Jetzt doch net, oder was? Es geht einfach nimmer. Warum geht denn das jetzt da so schee, is da gewesen? Hey, wie hab ich denn das gemacht? Hä? Mann, das nervt mich jetzt schon e bissel. Für was? Ja, für was tu ich's denn dann? Ich kann net mehr noch was draufsetzen, das is, was mich mehr nervt. Mann. Total affig. Warum geht denn das jetzt auf einmal nimmer? Das is schon e bissel e Schmarrn, hä? Jetzt war das so geil gegangen. Ich weiß nicht, warum das jetzt auf einmal nimmer geht. So, mol ganz kurz Schneuz einblasen. So, do laadt se. Wi sin jetzt mit scho. Das is voll doof einfach. Voll oft is so hie, weil So. Warum immer das immer nicht geht? Ich weiß es nicht. Es is gange. Jetzt muss ich direkt schauen, zwischen die Folgen dann, wie ich's gemacht hab. Das is emol mehr als wie doof. Erst hat's geh und dann hat's auf einmal nimmer geh. Ja, nervig. Ja, das hat sich direkt. So. Das. So. Ich denk, das is aufgefallen. Anscheinend ja doch net. Das nervt mich schon. Was, do geht's so schön und dann jetzt auf einmal nimmer hier. Jetzt mal von unten her. Was is denn jetzt? Na, geht's aa net. Ich check das net. Warum geht denn das jetzt nimmer? Total unlogisch. So nervig. Ja gut, dann werd ich das halt jetzt mal schauen, wie ich das gemacht hab. Das weiß ich echt nimmer. Aber schön, dass ihr do wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, habedere.